Sí, lanza-toi. ¿Dónde estamos, Gladys? ¿Dónde estamos? ¿Dónde? En México, creo. Todavía. Está grande el país. En Rancho, ¿cómo me dijeron? Fresón. Salimos de Revolución Mexicana en la mañana y vamos rumbo a la Concordia. Pero la Concordia solo mañana, ¿no? Entonces nos Toute quedamos. cette histoire que l'on m'a racontée, du fond de ma mémoire, je vais vous la chanter. Elle se passe en Provence, au milieu des moutons, dans le sud de la France, au pays des santons. Dans le sud de la France, au pays des santons. Quand il vint au domaine, il y avait un beau troupeau. Les étables étaient pleines de brebis et d'agneaux. Marchant toujours en tête aux premières lueurs, pour tirer sa charrette, il mettait tout son cœur. Pour tirer sa charrette, il mettait tout son cœur. Au temps des transhumances, il s'en allait heureux, remontant la Durance, honnête et courageux. Mais un jour de Marseille, des messieurs sont venus. La ferme était bien vieille, alors on l'a vendue. La ferme était bien vieille, alors on l'a vendue. Il resta au village, tout le monde l'aimait bien. Vaillant malgré son âge et malgré son chagrin. Image d'évangile vivant d'humilité, il se rendait utile auprès du cantonnier. Il se rendait utile auprès du cantonnier. Cette vie honorable un soir s'est terminée. Dans le fond d'une étable, tout seul, il s'est couché. Pauvre bête de somme, il a fermé les yeux. Abandonné des hommes, il est mort sans adieu. Abandonné des hommes, il est mort sans adieu. Cette chanson sans gloire nous racontait la vie, nous racontait l'histoire d'un petit âne gris, nous racontait l'histoire d'un petit âne Esa canción, trata con la vida de un burro gris. Que tuvo su vida trabajando en el pueblo y de repente la familia que tenía, que era dueño de este burro, vendió el rancho. Y entonces de ahí el burro se quedó solito en el pueblo y de repente ayudaba a la gente a trabajar, ¿no? O sea, un mandado por aquí, un mandado por acá, le echaban un poquito de comida y así iba. Muy valiente, muy manso el burro. Y de repente un día se fue en un establo y así pues se acostó y murió. Y murió solito, sin los hombres, abandonado de todos. Y así, lo bonito de esa canción es que cuando la cantas, no te das cuenta que se trata de un burro. Y cada uno piensa que es la vida de un hombre. Hasta el final, que la canción te dice, esa canción, sin gloria, te cuenta la vida de un pequeño burro gris. Así.